Ponme una recarga de 30 y te la pago allá. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we're gonna light it up tonight. We're gonna light it up tonight. We're gonna light it up just like the sunrise. We're gonna light it up now. Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. A la derecha. A la derecha. Siento que llegamos rápido. Machín. Mira qué. Y güey, ¿se imaginan que aparezca algo así? Ojalá. Güey. Tiene toda la pinta, güey. Estamos en medio de la nada, o sea. Sí. Es más probable que se aparezca algo aquí que en el templo. Hola amigos del internet. Pues venimos. Pues nos brincamos y ya. Ey, falta que Apaguen ya las motos para brincarnos, al parecer. Guacha. De los creadores del conjuro. Cuenta la historia. Haz cuenta, güey, se ve el video. Están como jugando básquet, según yo. La pelota se les va hacia un lado donde no hay nada de luz. Está la cancha, hacia la orilla está completamente oscuro y le regresan el balón, pero se ve que lo regresan con fuerza. Si alguien estaba en la oscuridad o se los aventaron así de la nada. ¿Quién pusiste mi recarga, oiga? No. Pinche mocoso, te dije que pusiste la recarga. Un PSP. Va, esto puede salir o muy bien o muy mal. Arre. Like, white. Muestren todos los games. Ey, muestren todos los games. Muestren lo que aprendieron en el gym, que el gym se nota que sí sirvió. Ey, el culo. Sácalo. Una, Así. dos, Así mero. tres. No te vas a trompezar, Ey, José. ¿por qué lo mandan así? Ey, José, algo, aguas. Ah, con el palo. Ay. Agarras. Ahí mero. Aquí, Vamos Vamos a soltar a las tres. Una, dos, tres. Y se quebra la mitad. Ahí está. Espérate. Esto puede salir o muy bien o muy mal, parte 2. Miren, el Dino resuelve. El Dino resuelve. El Dino y tú me paraste a la vez. No, güey. No, Dino. No, güey. No, pendejo. Aguas, aguas. Sí, para que se vea más perro. Para que seamos perros, Apaga esa, pero prende las otras. No, pues que hace tiempo acampamos aquí, pero sí con casa de campaña y todo, pues. Y empezamos a escuchar que el columpio, pues. Y ya no despertamos a nadie y como estábamos así como puros compillas en una sola casa de campaña, se empezó a escuchar el columpio, güey. Y ya un amigo y otro amigo fueron a ver qué pedo. Y ya se fueron acercando porque estaba allá para donde están los corrales.
Y mientras más se acercaban, empezaron a escuchar la cabra. Y sí había cabras, o sea, entonces eso no era como extraño. Pero lo que se escuchaba el columpio sí. Y vieron una pinche cabra ahí paradilla. O sea, literal una cabra, imagínense ver una cabra así parada. Sí. Sentada en el puto columpio. Y luego ya se sacaron más y estaba sentada en el puto columpio, güey, balanceándose. Pero sí Y se ya- quedaron y ya aquí. despertaron A todos. al dueño de aquí, Ajá. o sea, a mi patrón. Y a un tío. Y hasta después el papá del dueño le dijo de que sí era cierto, pues, que cuando escucharan así que se estaba riendo La cabra. que no fueran, pues, que hicieran como si no escucharan. Todos abrazados, güey, todos abrazados. ¿Qué pasó? No te refieres a ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? No, vámonos para allá, pero. ¿Qué pasó, pues? Se No movió quiero- el columpio. Ah, neta. Ábrete más para allá. ¿Cuál columpio? Ese de ahí. ¿Hay columpio? La cabra. Ah, ¿dónde estabas tú sentado, da? Creo que ni se ve. Ey, no se ve. Pues las A ver, de aguante. la pandilla, güey. Uy, ¿Qué, güey? Sí, se escuchó. se escuchó un grito. Es que son los gatos. Es que ahí hay gatos, hay... No, ¿cuál gato va a burros. gritar No, así? gritaba. Prende la luz y ya, güey. No pasa nada, no pasa nada. No hay que hacernos ideas porque ahorita. Hay que guardar silencio un minuto. hay que No, escuchar. güey, no quiero guardar silencio. Yo tengo una unidad en la casa. Y Vete a la José. verga. Esa mamá se perdió sola, güey. Esa madre es de No movimiento. es de movimiento. ¿Para qué el rumbo da? Te digo que prendes ya las luces. Hola, mira, ya. Ey, ya, Ya hay güey. que prender las luces. Ya no hay que estar mamando así, güey. No, lo de esto sí está rarito, Eso está cruel, ¿eh? Mira. Ya se pagaron, pues ya dejó de pasar. No, sí está raro porque sí. Otra vez. Vete a la verga. Venimos en son de paz, amigo. No voy a hacer nada. Pero no será que me alcanza a detectar a mí, Eve? No, güey, ¿cómo te vas a tener hasta acá? A lo mejor, Cuando estaba Gabo ahí en el columpio, No estaba prendido. no lo prendió. A lo mejor a Jairo, güey. Es que está apuntado como por acá. ¿Alguien trae llaves? Yo traigo armas. ¿Alguien? No, llaves. No. ¿Por qué? Neta, que yo escuché como si me dijo llaves, güey. Ah, a lo mejor yo. Mira. Les sigo contando esa historia. Mira, les voy a decir una cosa. Nos vamos a ir todos cuando esas luces se apaguen solas. ¿Cuál es? Era mejor las de allá. El enchufe, imagínate que se apague solo, ahí sí nos vamos a ir todos de aquí. Sea la hora que sea, nos vamos a agarrar las motos. No vamos ni a agarrar a nadie, nos vamos a pelar. Y volvemos en la mañana con luz. Sí. Si se apagan, Supongamos si que se nos apagan las luces esas que son de enchufe, agarramos las motos y nos pelamos. corre y se siente más feo, güey. Tienes que te siguen. Al sol. Otra vez. Ey, no más, ya son mamadas. Es que, no, sí, está detectando a alguien, güey. ¿A ti? O a Jairo. Hola, burro. Ey. Ahí pisaste, José. Creo que sí. Es que yo sentí como viscoso, ¿sabes? Y dije, ya pisé. En cuanto le pregunté le dije, ay. Ay, Dijo, mierda. sí. Dije, ya valió. Entonces cabras ya no hay, ¿verdad? Entonces escucha uno, ¿verdad?